中。この話の冒頭にもちょっと述べたように、その頃、松村武と私とは、バスへの下駄屋の2階の6畳に、もうどうにもこうにも動きが取れなくなって、窮乏のどん底にのたうち回っていたのである。でも、あらゆる惨めさの中にも、まだしも幸運であったのは、ちょうど時効が春であったことだ。この、this 話、story の、of 冒頭、beginning に、at も、also ちょっと、briefly 述べた、mentioned ように、as その頃、at that time 松村武 Takeshi Matsumura と、and 私、I とは、with. So altogether it means, as I briefly mentioned at the beginning of this story, at that time, Takeshi Matsumura and I. バスへ、Outskirts の、of possessive particle, 下駄屋、 get a shop の、of possessive particle, 2階、 second floor の、 of possessive particle, 6畳、 six tatami room に、 in location particle. The whole thing translates to in the six tatami room on the second floor of the geta shop in the outskirts. もう、 Already, どうにも、 no matter what, こうにも、 no matter how, 動き、 movement, が、 subject marker, 取れなく、 unable to take, なって、 become. So altogether it translates to we could no longer move at all, no matter what we did. 窮乏、 Poverty, の、 of, どん底、 depths, に、 in, のたうち回っていた、 were writhing. のである。It is emphasizing statement. The whole phrase translates to we were writhing in the depths of poverty. でも、 But, あらゆる、 all, 惨めさ、 misery, の、 of, 中、 inside, among, にも、 even in, まだしも、 still somewhat, 幸運、 fortunate, で、 was, あった、 was, の、 is, nominalizer, は、 topic marker. The whole phrase means, but, among all the misery, the fact that it was still somewhat fortunate was, ちょうど、 just, 時効、 season, が、 subject marker, 春、 spring, 出会った、 was, こと、 thing, だ、 is. So the whole thing means, it was just that the season was spring. これは貧乏人だけにしかわからない一つの秘密であるが、冬の終わりから夏の初めにかけて、貧乏人はだいぶ儲けるのである。いや、儲けたと感じるのである。これ、 This, は、 topic marker, 貧乏人、 poor people, だけ、 only, に、 to, しか、 only, with negative verb, わからない、 do not understand, 一つ、 one, の、 of, 秘密、 secret, で、 is, copula, ある、 is, existence verb, が、 but. The whole phrase translates to this is a secret that only poor people can understand, but 冬、 winter, の、 of, 終わり、 end, から、 from, 夏、 summer, の、 of, はじめ、 beginning, に、 to, かけて、 throughout, 貧乏人、 poor people, は、 topic marker, だいぶ、 quite a bit, 儲ける、 make money, のである。it is. The whole phrase means, from the end of winter to the beginning of summer, poor people make quite a bit of money. いや、 No.
儲けた、made a profit. と、That, quoting particle. 感じる、Feel. のである。It is, formal expression. So the whole thing means, no, I feel like I made a profit. というのは、寒い時だけ必要であった、羽織だとか、下着だとか、ひどいのになると、ヤグ、火鉢の類に至るまで、質屋の蔵へ運ぶことができるからである。というのは、That is because, 寒い、cold, 時だけ、only during times, 必要であった、were necessary. 羽織、Haori, a traditional Japanese coat. だとか、Things like, 下着、underwear. だとか、Things like. So the whole thing means, that is because things like haori and underwear were only necessary during cold times. ひどい、Extreme. の、 Of. に、 In. なる、 Become. と、 When. ヤグ、 Bedding. 火鉢、 Brazier. の、 Of. 類、 And the like. に、 To. 至る、 Reach. まで、 Until. The whole phrase translates to. In extreme cases, even bedding and braziers, and the like, can be taken to the pawnshop. 質屋、 Pawnshop. の、 Of, possessive particle. 蔵、 Warehouse. へ、 To, direction particle. 運ぶ、 To carry. こと、 Thing, nominalizer. が、 Subject marker. できる、 To be able to. から、 Because. である。It is, formal. The whole thing translates to. Because it is possible to carry them to the pawnshop's warehouse. 私どもも、そうした気候の恩恵によくして、明日はどうなることか、月末のマダイの支払いはどこから捻出するか、というような先の心配を除いては、まずちょっと息をついたのである。私ども、We. も、 Also. そうした、 Such. 気候、 Climate. の、 Of. 恩恵、 Benefit. に、 In. よくして、 Benefiting. 明日、 Tomorrow. は、 Topic marker. どうなることか。 What will happen? So the whole thing means. We also, benefiting from such a climate, wonder what will happen tomorrow. 月末、 End of the month. の、 Of, possessive particle. マダイ、 Rent. の、 Of, possessive particle. 支払い、 Payment. は、 Topic marker. どこ、 Where. から、 From. 捻出、 Come up with. する、 To do. か、 Question marker. So altogether it means. Where will the rent payment at the end of the month come from? という、 Such as. ような、 Like. 先の、 Future. 心配、 Worries. を、 Object marker. 除いては、 Except for. まず、 First. ちょっと、 A brief. 息をついた、 Took a breath. のである。It is. So altogether it translates to. Except for such future worries, we first took a brief breath. そして、しばらく遠慮しておった銭湯へも行けば、床屋へも行く。飯屋ではいつもの味噌汁と香のものの代わりに、刺身で1合かなんかを奮発するといった塩梅であった。そして、And. しばらく、 For a while. 遠慮して、 Avoiding. おった、 Had been. 銭湯、 Public bathhouse. へも、 To, also. 行けば、 If I go. 床屋、 Barbershop. へも、 To, also. 行く、 Go. The whole phrase translates to. And if I go to the public bathhouse that I had been avoiding for a while, I also go to the barbershop. 飯屋、
diner, では、 at, いつもの、 usual, 味噌汁、 miso soup, と、 and, こうのもの、 pickles, の、 of, 代わりに、 instead of. So the whole thing means, instead of the usual miso soup and pickles at the diner, 刺身、 sashimi, で、 with, 1合、 a cup of sake, か、 or, なんか、 something, を、 object marker, 奮発する、 splurge, といった、 such as, 塩梅、 situation, 出会った、 was. So altogether it translates to, it was a situation where I splurged on a cup of sake or something with sashimi instead of the usual miso soup and pickles at the diner.